Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman pencinta ayam Bangkok dimanapun Anda berada. Ini saya akan melihat ayam-ayamku ya yang ada di kandang Heri Kurnia. Melihat kondisinya seperti apa. Soalnya ini saya sudah ditinggalkan ini ayamnya. Merantau ya. Sekarang saya sudah pulang mau melihat ayam-ayamnya. Kondisinya seperti apa. Kata istri saya ini ada ayam yang ngorok satu, mau dilihat. Nah ini ayam-ayamku ya. Ini betina jenis Bangkok. Oh, yang ini yang ngorok. Nah, kalau yang ini jenis Birma ya. Ini Bangkok. Oh ini yang ngorok nih. Yang ngorok ini. Ini satu yang ngorok nih yang ini. Jenis pakoi Bangkok ini. Nah, ini ayam-ayam di kandang Heri Kurnia nih. Ini yang di dalam tuh ngorok ya. Nah itu yang anaknya itu yang 3 itu calon Birma itu jenis Birma. Nah ini yang itu jenis pakoi Bangkok ya. Yang ngorok, sayangnya ngorok.
Kalau yang ini jenis Bangkok, warna putih kecoklat-coklatan. Nah ini bagus anakan ini, jenis Birma ini. Ayam masih muda. Nah ini papai Bangkok.
Ya teman-teman, sampai di sini dulu. Tunggu video berikutnya dari Hari Kurnia Channel. Terima kasih.